Үтүө күн буоллун. Ааспыт ханыы күҥҥэ бу Заметки диэн сайтка Трамп обургу Ираны буомбалаары гынна быһылаах диэммин таайан суруйбутум. Бүгүн тоҕо ити Трамп сэриигэ кыттыспытын, халгыы туох буолуон сөбүн ону таайаһатыаҕыҥ. Биир курдук Трамп ити айаннаабыт сыарҕаҕа олорсо сатаабыт буолуон сөп. Өскөтө Нетаньяху бу убайын Трампы истибэккэ, хоруйан бу эйэ кэпсэтиитин туорайдаһан Ираны саайбыт эбит буоллаҕына, Трамп онно кэнниттэн доруоптаам ити буолар барыта буолбутун кэнниттэн Израиль Иран ПВО-тун барытын сууһарбытын кэнниттэн кыайыылаахха кыттыспыт буолуон сөп. Акыйаан уҥуортан хас даҕаны хаста даҕаны хапыраапкаланан бараннар, саһан кэлэннэр үс ядернай объегы тэҥинэн буомбалаатылар, уу анныттан ыттылар, халгынтан атаакалаатылар. Трамп кыайдыбыт-хоттубут, чэ, манан бүттүбүт диэн эттэ. Били хараххын баһан баран чэ-чэ бүттүбүт диир күлүкээҥҥэ хайда эрэ майгынныыр диэн этэбин. Онтон өскөтө Нетаньяхулуун киксибит эбит буоллахтарына, элэһи атыыллара бу харах баайыта буолан тахсыа эбит били кэпсэтиилэрэ. Билигин илдьи гыббаммыт Иран элэһэ кэллэҕинэ Трамп дьэ кыайбыт-хоппут аатырыахтаах. Аны туран онтон киирсии уһаары гынна кыттыһыахха диэн эмиэ бэйэтин санаатын таайбыт буолуон сөп. Израиль төһө даҕаны Ираны үлтү ыһыстар анараалар иһин эппиэттэһэ ытыалаһа олороллор. Нетаньяху сиргэ батары түһэр буомбаҕатын били Фордо диэн хайа хаспаҕын дэлби ытыаххайын диэн бу Трамптан көрдөспүтэ биллэр. Дьэ, салгыы туох буолуой диэн ыйытыкка аны хоруйдаан көрүөҕүҥ. Эппитим курдук, Америка манан бүттүм, кэпсэтиигэ кэлбэтэххитинэ өссө кэһэтиэхпит диэн куттуур. Онтон анараалар маҥнай ити ираннары тэбин ытыалаан бүтүҥ дииллэр. Билигин барыта Иран эппиэтиттэн тутулуктаах, аан дойду ньиэбэ үс күммүт биирэт атыыга тахсар Ормузтааҕы силбэһиини бүөлүөхтэрин сөп, эбэтэр суоһарҕаммыттарын курдук Америка ити араас баазаларын чугас баар баазаларын ытыалыахтарын сөп. Бастакытыттан мин санаабар толлуохтара дии саныыбын бүөлээтэхтэринэ, дьэ бу хорук тымырдара бүөлэммит аатыраннар арҕааҥҥылар даҕаны, араабтар даҕаны бары Иран үрдүгэр саба туһуохтара турдаҕа. Улахан сэрии түмүгэр бу режим аяталлаалары һуулларар кыахтаахтар. Ол иһин ираннар биирдиилээн-иккилиилээн ити байыаннай баазаҕа аракыата быраҕыахтара эбэтэр киминэн эрэ хаба түһүөхтэрэ дии саныыбын. Манна диэн эттэххэ, аракыаталарын саппааһа ытар тэриллэрэ төһө хаалбыт эбитэ буолла диэн боппуруос туорар, төһө өр тулуһар кыахтаахтар диэн. Аны Кытай Ираҥҥа көмөлөһүө диҥин диэн хаҥараллар, хас даҕаны таһаҕас тиэммит сөмөлүөт көтөн иһэн онно тиийэн сүтэн хаалбыт курдук бадаҕа үһү бадах кэпсииллэр. Кытай хабыдыала Пакистаҥҥа, Ираҥҥа иһин баар. Россия кыаҕын өһүлээри Украинаннан сылтананнар арҕааҥылар кинилэргэ көмөлөөбүттэрэ. Билигин түгэни туһанан кытайдар Америка күүһүн өһүлээри баҕар Ираны да өйүөхтэрин сөп курдук, Иранынан баҕар көмөлөһүөх курдуктар. Аан Илиҥҥэ харчы барыыллара бу Ираҥҥа батыллаары кыммыттара Трампка дьиҥэр табыгаһа суох. Билигин ким уһун тыыннаах, ким тулуурдаах, ол кыайыылаах буолуо диэн этиэххэ наада. Билиҥҥитэ ираннар эмиэ да хотторо иликтэр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.